Pob rau ua. Cov ko ntag los. Take that, she'll bring some more. Slow motion. Hais li ntawd mas. Slow motion. Pab cov Nplog slow motion. Putin yog kawg yog Putin. Txog kab tawj yog Putin. Txhob noj cov ntawd, noj cov ntawd tsis qab. French fry. Peb cov no mas nyiam noj tsis hauv tim. Yog nyiam fried rice, fried rice. Yog, yog. Kuv tau fawm nyob tom Xeev Khuam no yog Nyab Laj ua na, mas luaj kuv tau fawm nyob tim Meskas teb na. Tsis nrag, koj li yog dab tsi? Khaub phav los? Phav Hmoob loj tsis loj li, kiag tais loj tsis loj. Lawv cov phav Hmoob no lawv ua cov tais loj no rau tim peb na. Yog kawg, tos lawv hais li ntawd lawv tshaj yam, lawv yeej paub tias peb noj tsis tas li. Tus no noj ntses. Nws twb ua ib tag ntses os. Tiam sis txhob rau qaub na. Txhob rau qaub li na. Ua qab na. Yog rau qaub ces koj noj na. Daim phav Hmoob no loj tiag. Nws twb sau rau tias tsis tso qaub no na. Peb sau toob yam pas ces yog nej tsis xav, nej tsis kom txhob rau no ces nej sau rau hauv na. Puas tuaj txog me, tuaj no los? Ob nas this xwb ces ke tuaj. Koj nyob YouTube na. Yog kawg. Yeah. Over here. Nyeem koj lub no kom txhob pom koj sab. Okay. Good. Kuv li video xwb, you don't have to look at me. Breakfast na, breakfast nyob rau Phoos Xab Vam ne. Qhov qab yog cov zaub mog, noj salad noj xwb mog. Peb ua peb los ces nrad? Lawv tsis ua rau peb, peb ua peb xwb los? Oh, ok. Ces ces nrad ua li cas ne? Ua tso hlab dej kub tas tso los yog? Ok. I am learning from you. Kuv kawm ntawm koj na. Koj cov mov kib nyob no na, ces nrad. Tab sis xav noj fawm. Cov fawm, cov fawm li xwb me me aiv. Kua dis. Koj noj kua dis los koj noj fawm? Tej xav noj fawm thiab ho. Tau ces ntawd. Ob tag no ob lub ntag. Ua no ua tsawg tsawg yuav tsum dua ob, yuav tsum ob kab. Cas nej peb mus tim Thaib los ua me me. Qhov ntawd yog kua dis os. Noj fawm twb muaj qhov phav thiab ne. Fried rice. Tej zaum kawg noj fawm tiag xwb os. Ua ntau hwv yog tsis phwj os. Koj los qhov ci xwb. Lawv muaj zaub thiab sav. Kuv noj zaub xwb os. Zaub no noj, twb muaj taub dag nws ko ne. Li cas? Ob tug koj xwb yom, nias tus koj ces ntau xwb puas yog? That simple, man. God damn it, knowledge is everything, huh? Kuv mam los ntse rau koj, ntse rau koj. Yog li los yog rau ub rau no ntawd mas. My phở.